Wek kɔc piɛc bɛ̈n, ee kë cɔl Tɛ̈m Miɔɔr Yɔl. Miɔɔr piɛc dhïth, Miɔɔr Makur, raan cɔl Jaŋ Pany ŋö. Mɛnh Guɛlɛi. Wɔ cï network, acie network, sorry. Wɔ cï ke cɔl akɔ̈l wɔ luɔi arëët wën. Ë pundu arëc ë lɛ̈th arëët. So, ë lɛ̈th arou man, ë tem kɔɔr. So we are sorry for that. So luɔikë share bï dhiɛl nɔŋ kɔc daai yen kënë. Ke yen Miɔɔr Tɛ̈m Yɔl wun thɛɛr, ku Miɔɔr bï nɔŋ gur wun thɛɛr. So abul ke ja dier. Lɛŋ tuc arëët. Jai ke luɔi share. Jai ke luɔi Pul ale wɛ̈ɛ̈r kɔc daai. Pul awëër. Jal ŋa dam woi. Jabɛ kɔc. Leŋ awëër. Leŋ awëër. Cɔl Mathuɔr Ayiɛl, tɔ̈ Moyam. Moyam Mathuɔr. Kɔc daai wedhie cäk bɛ lɔ̈ŋ, cï bɛ tuɔ̈i pun akuɔi, cïn dak atuɔ̈i lɔ, acie kë dak tuɔ̈i dhia. Ye dik, dik. Cɔl Nhukuei. Cɔl Mathuol Nhukuei, kɔn dɛŋ ë Muɔnyjäŋ, ye Muɔnyjäŋ de. Cɔl Atap kɔn daai. Cɔl Atap kɔn daai. Adï tɔ̈ piny duɔ̈n, eh? Ŋa de wɛl yök, yök de. Ko tɔ̈ piny, tɔ̈ piny. Ayaŋ ŋa de jɔt, ayaŋ ŋa. Ayaŋ ŋa de jɔt, ayaŋ de. Jɔŋ Gäräŋ, ye cɔl Sony Beki. Na yï dɔ̈ɔ̈r, ku luɔi këde ciɛɛr ka. Kɔɔr ba luɔi ciɛɛr wek kɔc daai ke. Wɔ cï naŋ problem wën, piny ë tuɛɛr den. Pun ë guɔ tuɔi, guɔ rɔt thiëëk. So wek kɔc daai ke bɛ̈ɛ̈r ciɛɛr bï kɔc bɛ daai, kɔc juëc daai. Wën thiin ke panɛn. Thɔn wut. Thɔn ye wun mai piny. Ee, yen piɔth, ye cɔl ŋa? Cɔl Luɔl. Ee, yen piɔth, ee. Yïn cak tääu. Okay, wala. Yen ke live kënë. Ya. Yen bï rɔt jal lueel, ku raan tɔ̈ ke yen bï rɔt jal lueel, ku ba jal lueel ke loi rɔt. Na tɔ̈. Miɔɔr acï dhiëth roor, go raan ke lɔ kuany, raan cï lɔ yuɛn ke lɔ bɛ̈i. Ee yen, yïn nu lɔ ŋaar cï raan jam dun, yöŋ cï rɔt looi, ŋö lɔ rɔt kööl wut, bul ë dom ŋic diɛɛr. Ba tik bï jal lɔ bï cal ke loi rɔt. Yen ai. Yen diɛɛr ëdë. Yïn wël, miɔɔr ya, miɔɔr tem yɔl ni. Ku miɔɔr ë bɛ tem yɔl ëdë, ku ŋu cï rɔt jal looi, kar ba jal looi, ŋu cï rɔt looi. Gut Makɔl. Ee miɔɔr ja gur kënë. Okay. Ee raan cɔl Agany, cɔl Agany amuɔth week. Ee yen piɛth arëët wɔ jɔ dhukul.